ТӀаккха Мажит, ер вай ламазаш хьоадар бахьан долаш, шоллагӀа хаттар ламазах лаьца хургда вай. Зухьа ламаз яхар фу ламаз да йоах? МалагӀча хана де дезаш да из, мишта де дезаш да из? Духьа ламаз суннат ламаз да из. Суннат ламаз да, деза ламаз да, дийнахьа деш дола ламаз да. Малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа, малх гебах боараме хьаайбанна-кх аьнна хетача хана дӀайолалу цун ха. Цхьаболча Ӏалимнаха малх хьалбаьннача денз дӀайолалу аьнна аьннад. Гебах яхар, Ӏочуйолаш хӀама йий из, Мажит? Копьё аьле оал вай цох эрсий меттала аьлча, гебах. ДӀа тӀема тӀа леладеш дола гебахаш дий, из гебах дӀакӀалхьекхача, дӀакӀалхувш бар-кх цун аьнна. Боараме из хьалбаьларе, тӀаккха дӀайолалу цун ха. ХӀаьта езагӀа йолаш йола цун ха, ди 4 даькъе дийкъача, диълагӀа долаш дола дакъа дӀадахар-кх аьнна хеташ йола ха я хӀанз тахан вай 10 сахьат долаш, 10 сахьат долаш хӀанз, ахка заманга 9 сахьат, 10 сахьат долаш ха хургья-кх из. Цу хана чухьа езагӀа йолаш йола ха я цун, делкъа ламаза ха яллалца, делкъа ламаза ха ялале малх дунен сигала юкъе нийсса а бале, цул тӀехьагӀа дӀатовш-кх из, малх дӀатовшшалца дӀаяхалу цун ха. ТӀаккха ламаз ший деза ламаз да, Пайхамара цӀерагӀа, Даьла салам хилда цунна, доагӀаш хьадис да, из хьадис кхоачам болаш да Ӏамалгахьа: «من حافظ على شفعة الضحى غفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر», аьнна аьннад цо. Даим духьа ши ракаӀат суннат ламаз лорадаь волча сага Дала форда тӀара чопаш массал цун къинош дале а, Дала цун къинош гешт дергда. Ший ламаз хьо де воаллаш хилча, ламаза эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат да из, эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат да. ТӀаккха диъ ракаӀат де йиш йолаш да, ялх ракаӀат де йиш йолаш да, бархӀ ракаӀат эггара дезагӀа да аьнна аьннад Ӏалимнаха, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бархӀ ракаӀат дир аьнна аьннад Умму ХӀаниъ, Даьла раьза хилва цунна. Умму ХӀаниъ яхаш цун даь-веший йоӀ хиннай, Ӏали ибн Аби ТӀалиба йиша я из. Макка йоаккхача дийнахьа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бархӀ ракаӀат духьа ламаз деш бӀаргадайра сона аьнна аьннад цо. Цудухьа Ӏалимнаха бархӀ ракаӀат из хилар эггара тохажагӀа да аьнна аьннад. ХӀаьта 12 ракаӀат да аьнна аьннараш ба, цхьаболча Ӏалимнаха 12 ракаӀат да, эггара дукхагӀа деш хилча 12 ракаӀат хул из аьнна аьннад. Цу хьакъехьа хьадоагӀаш хьадис да, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏамал яргахьа кхоачам болаш хьадис да из: «من صلى الضحى 12 ركعة بنى الله له في الجنة قصرا من ذهب». Духьа 12 ракаӀат суннат ламаз даь волча сага Дала цунна духьала ялсмале чухьа дошо гӀала йохаргья цунна. ТӀаккха цхьаькха хьадис да Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, имам Муслима дийца хьадис да, чӀоагӀа лоархӀаме хьадис да: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة», аьнна аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ШолгӀара саг могаш-маьрша а волаш, Дала Ӏуйранга ваьлийтачул тӀехьагӀа цу сага дегӀа хоттамаш дола моттигаш я-кх уж, эрсий меттала аьлча, суставаш я-кх уж, сага дегӀагахьа 360 хоттам болаш моттиг я йоах Ӏалимнаха. ХӀана аьлча цхьаькха хьадисага белгалдаьд из. Сага дегӀагахьа 360 хоттам болаш моттиг я, тӀехкан хоттамаш дола моттигаш я, царех хӀара хоттам болча моттига хьалхара сагӀа дала везаш ва из, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала ший уж моттигаш, Дала ший дегӀ могаш-маьрша а долаш, Ӏуйранга Дала тара, цу хӀара хоттама тӀера сагӀа дала дезаш ва из, аьннад. ТӀаккха 360 сагӀа дала дезаш ва-кх из, хӀара хоттама хьалхара цхьацца сагӀа долаш. ТӀаккха цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, белгалдаьд фу сагӀаш да уж. «في كل تسبيحة صدقة», хӀара «СубхьаналлахӀ» аларгахьа 20 сагӀа далар маьл ба шоана. «وفي كل تحميدة صدقة», хӀара «АлхьамдулиллахӀ» аларгахьа 20 сагӀа далар маьл ба шоана. «وفي كل تهليلة», хӀара «لا إله إلا الله» аларгахьа «صدقة», 20 сагӀа далар маьл ба шоана. «وفي كل تكبيرة», хӀара «الله أكبر» аларгахьа «صدقة», сагӀа далар маьл ба шоана. «وفي أمر بمعروف ونهي عن منكر صدقة», хӀара дикача хӀамаца амар даргахьа, воча хӀамах нахьи даргахьа «صدقة», сагӀа да шоана, аьннад. Цу хӀамашца сагӀа луш оаш, сагӀа тӀера ца доаккхе, хӀара шоай дегӀа хоттам болаш йолча моттигах сагӀа дала дезаш да шоана. «ويجزئ من ذلك ركعتان من الضحى يركعهما», аьннад цо. Цу масса долчох, цу масса болча бехктокхамех, цу масса долча сагӀах шу кӀалхардоаккхаш, оаш дийнахьа деш дола ши ракаӀат духьа ламаз да шоана. ТӀаккха саг тахан малх хьалбаьнна, гебах боараме из малх хьаайбанчул тӀехьагӀа дӀа а этта, из хьадис дага а деха, эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат духьа ламаз цо даьчул тӀехьагӀа, Дала ший могаш-маьрша а волаш, ший дегӀа могашалле енна, Дала ший сахиллалга ваккхара а, цу ден чу ший нийсвара а, Дала шийна даьча ниӀмата духьал хам баьргхул-кх из. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха, Мажит, аз кхетачох, хӀанз вай ма харра, вай балха тӀа да вай, Мажит, дӀа-хьа даха дезаш хул. ТӀаккха цхьа ши ракаӀат суннат ламаз дича, кхоачам болаш хул? Ши ракаӀат суннат ламаз дича, духьа ламаз даьлга ва из, цу маьл чу чувода. Дала царех долда вай.